Alag, alag, alag. Alag, alag. Padyay, pasarap padyay. Akin ay. Ipamay may ngaldiwan ay, malalakoy kinay. Hoy! Akin, anto tay? Mahal kayo? An? Mala pa? Mamura labat. Kapigay? Amo ni tebet, no? Anto tay lalako ya? An, tebet mo no tay lalako. Lalako ak eh. Anto tay lalako ya? Portion lot. Portion lot? Oh, sapigay portion lot. Kinantoy, per square meter eh. Mamura labat. Sapiga? Say sukat to, 2 by 1. 2 by 1. On. Kulang to tanay. Nung ko pa? Ay, Ken, 50 mil. All in one la ya. All in one. Oh. Nengneng ko pa sirin tan. Titulo. On, sarag ton kinan, na may bisita, nengnengan. On, on. Ya, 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 ya. Sakto yan sika. Ay. Inangay mo ya? Ay. Aya. Aray ko. Ay, punyemas ka. Hoy. Ay. Sali mo la. Andi la, atan lay panginan kod sika. Sali mo la. Ay, agi, agi, agi. Alag, alag, alag. Sali mo la. Alag.